Aaa tabi bala mayuh kita ke udah begempuru ba ruai rumah panjai kitai tu deka ninga ka tampung sera Empurung Mas. Kitai ke sekali tu nyau datai ba tusun ti ke 11. Dulu agi hari tu kita udah ngeninga ka orang da Panggau Libau begau beselam ka Empurung Mas ke lenyau udah bekau iya enggau indai iya Kumang ke mansai ba lubok ritu-ritu dalam seribu ritu-ritus dalam 100. Bendar sida iya nyelam tang meh Lalu enda tetemu ka Empurung Mas nya. Nyau kelama-lama tadi baru datai siku orang ke enda dikelala anak temuai meh nya tau benung pemanah gamal bujang. Nyadi iya nya tadi pen lalu mega Sama bela besaup enggau orang di Panggau Libau nya nyelam Empurung Mas tu tadi. Nyadi lelaki nya nitihka padah iya empu iya nya anak siku Raja Remaung ke dikumbai Bujang Geliga Negong. Jerawi Raja Remaung. Nyadi nama iya empu iya nya Bujang Langai Tinggang. Nya alai iya terus terang madahka iya nya tadi endang bansa Remaung. Nya alai enggau ri nyelam iya tadi Bujang Langai Tinggang tu Tang keterubah iya nya tadi sida iya engka senggau ti ke 11. Udah nya tadi pansut baru ka laban nyu enda tan ke seput dah. Nyelam baru nya tadi dia deh nyau ka sekali tu nya tadi bujang langai tinggang aja ulih jauh agi ke dalam kin ke. Nyadi orang ti enggau iya, iya nya Manggi enggau siku agi menyadi Manggi nya tadi nyau enda ulih nitihka iya laban nya pandak seput seduai iya lalu ngemansut diri. Nyadi uhh Bujang Langai Tinggang tu tadi pen lebuh iya ke nyelam nya enda iya datai di baruh. Di renggat ka penudi endar dianta iya nya tadi bisi tepeda ka puting perabung rumah orang ari endur iya ke nikal nya tadi. Nya alai iya nemu utai da baruh dia nya menua orang nya din. Tau ba sengau ti da baruh amat ba lubok nya tadi. Nya alai udah nya tadi lebuh anak temuai nya pansut mantai kediri ngagai tugung bala mayuh di kerangan orang perlu nanya ke berita ke dipeda iya ari dalam lubok nya tadi. Bah nama rita dungau anak temuai pia deka manggi nanya iya. Aruh ga. Tanya kita munyi nya unggal. Utai bangat jauh penapat ke dalam kin. Nyadi tadi kitai tiga datai ba renggat ke 11 tadi. Aku udah nya lalu ngabas utai ke tampak da peda kitai tiga dalam din. Nya aku lalu terus ngagai ringkat ke 15. Ari ringkat 15 nya aku nilik ke baruh dia da aku tepeda ka perabung rumah orang dalam din. Aku enda berani lalu terus napat ke rumah orang nya laban nadai senyata tak tubuh murus. Nyangka orang tak bisi ati jai enggau aku. Ari nya aku tadi dikal baru pansut kitu ke laban ka ngambi duku. Pia ku anak temuai nya madah ke orang dia ke betugung ba kerangan nya tadi. Ooh tentu udah ba rumah orang nya empu rumah tu. Pia ku orang mayuh bejaku. Au au igat anak temuai. Nya nyebur tajam ke gerenyam aku nya makai tulang. Nya bai nuan dalam ai kin kena nuan engka orang ka bisi mai bebunuh mai bepantap pia ku Sempurai. Huh enda enda ibuh pan aya ku iya enggi aku nya meh kena aku nya gena sigi selalu ditangkin aku kin kia ke dibai aku bejalai nya meh kena aku pia ku anak temuai. Tang jejabung aku nya simpul dulu baru iya ulih kena aku nyelam ulih dibai aku nyelam ke dalam ai kin pia ku iya. Haa ninga munyi nya tadi angkat sempurai tauka bungai nuing lalu ditetak iya sirat engkari iya dikena mungkus duku anak temuai iya tadi. Udah nya tanggung iya duku pi iya berat amat. Apu igat enda ulih tangkin duku nuan tu. Bangat ngemerat tu aku enda nemu ngena tu. Pia ku iya. Meda baka nya tadi lalu angkat ngepandak seregatak lalu nulung iya malut jejabung anak temuai nya tadi enggau puting sirat. Nya igat udah tu. Pia ku seduai iya jaku udah utai nya tembu dibalut seduai tadi. Lalu tangkin anak temuai da bai iya nyelam meh duku nya tadi dah. Enda sigi duku iya empu. Iya perlu nyelam ga kelubok ritu-ritu dalam seribu ritu-ritus dalam seratus. Aaa nadai mutai enda ngelama nya agi iya nyelam tadi. Nya murang bala orang panggau ke nganti ba sema lubok ba kerangan nya tadi. Nyau bekejeluh beketenjik sida iya nganti iya ke pansut deka nemu berita utai ke dipeda iya utai ke terang ku iya di baruh dian tadi. Tang selama-lama udah nya tadi nya baru tang kechua kena. Dia nya tadi pansut tang meh ke dulu dipeda sida iya, iya nya punjung pala empurung mas besagu ku iya pansut ari dalam ai ari dalam lubok ritu-ritu nya tadi. Haa udah seduai iya sama dipeda orang ayan ba tengah-tengah lubok nya tadi bala sida pan lalu enda tetap kati agi sida perlu mayuh baka endar ati sida iya meda empurung mas nya udah ulih bai bujang langai tinggang nya tadi pansut ke atas. Haa sida nya kai enda sida nya bangat nya kelalu tusah ati deh ngelama tu tadi. Tang meh empurung mas nya pan lalu dibai anak temuai nya pulai ngagai tekang bala mayuh ke begempuru ba tengah-tengah kerangan dia. Datai dia empurung mas lalu deberap indai aku mang. Orang bukai nya tadi pan lalu sama mega begulu enggau seduai dia sama bela gaga ke empurung mas nya tadi enggau seduai menyanak iya mih dia. Orang bukai lalu ngiring empurung mas seduai kumang nya pulai ke rumah. Pia sida iya mayung, pia sida iya begau rami tawa meh nya dia bala orang bangan laban sida bangat kelalu gaga. Gaga ke empurung mas ne tadi udah temu anak temuai. Aah kitai tu sama pulai ke rumah magang anang ngenung-ngenung enggau. Pia ku bala bejaku. Sida ke indu nya pan udah ga mupuk megang pulai ke rumah. Ram, mupuk ga kitai ke lelaki tu. Pia ku bala ke dia nya tadi uhh bejaku ngagai anak temuai nya tadi mai iya sama niki pulai ke rumah. Nyelai orang pelalu sama pulai ga ke rumah. Datai da rumah, ari pa nya udah bulih endar ga ngalih. Angkat kenu Sempurai nurun ke tanah lalu nangkap babi besai siku. Ngambi ke bisi kelawa orang tengah hari nya. Aaa nama hari nya tadi pan nyau nadai mega pengawa bukai sida penyemakai ke tengah hari nya tadi. Orang Panggau Libau dia sida iya enda ngasuh semua bala temuai ke datai ngesah pengawa nya enda ngasuh sida nya pulai dulu ngagai rumah tauka menua sida iya empu. Nya alai nyau udah makai lemai dia orang penyu datai menatai ga gempuru ngagai ruai sida Keling. Sida ke indu pan pansut ga ari bilik diri alu mansang bejalai ngagai bilik sida Kumang. Pansut sida ke indu ari bilik lalu begulu mega sida sekayu rumah ba ruai sida Keling. Sida iya lalu nanya kerita empurung mas meda iya nya tadi tau enda parai tan endar dalam ai din. Ari nya Empurung Mas tadi iya lalu becherita nusui cherita iya ke dalam lubok dalam ai din. Nyadi ku iya, nyadi aku tak nadai nemu diri dalam ai. Udah kami duai indai ke mansai. Mansai semah ke dipeda ke meduai nya tadi iya penyu bekilat bepantak mas. Dia aku udah nya tak tasai ke tinduk. Aku ke nyau dani tinduk nya tadi. Penyu duduk ba tanyu orang aku udah nya. Lalu pansut indu siku ari rumah. Pen tentu tak bangat tuai umur iya. Dinga iya lalu ngiring mai aku pulai ke dalam. Datai aku ba dalam rumah, dia aku lalu damat indu siku ga majik bendar gamal indu nya peda aku. Iya pan. Lalu megai jari aku lalu ngiring aku bejalai. Nyadi iya madah kediri nya betuah panggung untung ga laba anjung burung ga bemimpi tinduk nyengkurung. Ooh tu manah aku datai diberi Petara. Pia ku jaku indu nya. Aku lalu diring iya angkat ngagai ruai sida ba tengah-tengah rumah. Datai kami dua ba rumah sida, ba ruai sida iya. Iya lalu ngangau ke laki iya ke duduk ba panggau. Indu nya tadi lalu Ngayung sereta ngelintaika semua pemakai ambi ke dempa orang ke bisi datai dia. Laki iya pan lalu tama ga ke bilik enggau orang serumah nya begulu ke aku ke baru datai. Nya alai enda ulih kenang meh randau bukai. Nyadi seduai melaki bini iya ke alai aku datai nya tadi lalu madah ke nama diri. Bini iya madah ke diri nya tadi nama iya ku iya endo meni menta batu kedua nama iya menti dara bunsu. Lalu laki iya madah ke diri tedung karung senaga umbang. Seduai iya lama ga udah begulai jadi melaki bini tang mata lalu nadai anak. Seduai anak nemu aku nya anak nuan indai. Pia aku empurung mas bejaku enggau indai aku mang. Udah nya puas ga ati indai seduai apai ke ngiru aku nya begulai enggau aku baru sida iya ngayung aku pulai. Ngagai menua kitai nya Panggau Libau Lenat Debiau Takang Isang. Panggau Ragai ke Kelai-gelai nadai ninjang. Orang ke ngiru aku nya endang Bunsu Genali. Udah nya. Kita perlu datai ga ngambi aku pulai ke menua kitu. Nya meh naka berita iya ke ulih tusui aku ngagai kita naka ke diatu nya tadi. Pia ku Empurung Mas bejaku. Tang siti utai ke enda disebut iya kena dipadah ke iya, iya nya iya nadai madah kediri bisi bulih tinchin pengajih tauka tinchin ajih ari Bunsu Genali enggau bini iya tadi. Nyadi kita tu udah sama ninga ga rita nat Empurung Mas ke nusui diri. Ari nya kitai tau berunding ke utai ke ngenusah ati kitai mayuh. Tang ari chukup sembah enggau tabi kitai empu tau pulai ke pengelantang timbang Petara. Pia ku Bungai Nuing ga bejaku nyerepak dia tadi. Nya alai Bungai Nuing lalu nunga ngagai bala sida ke duduk enggau anak temuai di atas pantar nya tadi. uhh Nyadi tu anak temuai igat anak temuai. Tak sama deka ditanya kerita semua kita iya ke mayuh nya duduk datas nya laban kitai tak sama asai ke baru betemu lemai tu. Kitai ke begulai lemai tu naka iya pengaga ati chukup pengerindu ati. Nya alai pagi tadi kitai agi beselamka endu Empurung Mas. Lemai tu kitai begulu bejaku ka iya belaki. Nya alai tau kitai lalu ngatur pengerami kena kitai ngeredak ruai. Pia ku Bunga Nuing bejaku enggau Tutung ulu Bedemung Bujang Lama Enggau Gendang. Aaa nya alai enda ulih tiap ga kitai tadi nunda singkap engkerawai midang enda ulih tesak nunda laja atur pematang ga jaku Bungai Nuing nya tadi. Udah tembu iya ke bejaku nya sida bukai palu. Bisi ke bejaku udah nya nambah enggi iya, tang jaku sida nya apin limpang ngagai randau bukai. Bujang Langai Tingang sama ga bejaku dia, geli ati meda Bungai Nuak, Bungai Nuing tu tadi tak ngulu ke orang ketawa. Nya alai kami ke ratai ditu. Nadai kebuah pan bejaku kita iya endang patut ga nulung enggau naka ulih nusui penusah besai baka tu, pia ku Bujang Langai Tingang. Emm tu igat aku agi mai kitai mayuh tu sama. Ngujungka kenang pun jaku kitai ke tadi ngambika nya lengkas nyadi ba atur seduai ke begulai sejalai melaki bini. Baka endo empuru emas tu jadi mih enggau nuan igat iya gendang udah jaku aku enggau semua bala mayuh ke dulu agi ari tu sapa tambi ke ari dalam ai. Nya murang enggau iya begulai sejalai jadi sekunsi enggau iya. Reti nya laki iya. Pia ku Keling. Tang adat kami tu iga nitih ka adat selama ga. Baka nuan orang jauh kitai jarang betampil. Nya alai aku minta kitai serumah tu. Enggau bala bukai sama asuh datai kitu. Nya baru kami tu bejaku ka bekeni ku macham atur gaya adat dikena seduai begulai melaki bini. Kitai ke begulu tu semina ngatur seduai jadi ngambi kena jangau enda sukar laban asap lia. Dudi ila tentu nya nadai penti nadai pemali agi. Tiga malam udah seduai begulai nya. Baru enda beburung agi. Pia ku Keling bejaku ba mua orang mayuh dia tadi. Ya, nya alai kitai ninggalka ensera tu ba jaku Keling nya tadi iya nya apai empurung mas empu ke nyebut pasal pengawa enggau atur anak iya empurung mas nya ke Jadi enggau bujang Langai Tingang. Nya gena udah jaku semaya iya dulu ari nya kita entu magi enda sapa orang tetemu ka empurung mas nya enda milih bekeni gamal iya singkung belung kait kupit apai orang bujang ka aki orang ka sigi jadi enggau empurung mas. Pia ku semaya keling tu dulu ari tu ne pia ku iya. Ok nya alai aku meri besai terima kasih ngagai kita udah sampal mending ke tampung sera empurung mas tu ba tusun ti ke 11 kali tu. Au serara lalu kitai mupuk aku. Bye bye.